pākārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sā Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇārayo ceva sametāparittikkhaṇapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ bhaṇāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā. Appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāpaññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ satthā ākārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, Saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsā nahārā aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakkhānaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antamantaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃ sakalaṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ kkhayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ kkhayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jānantā ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā saññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhugghitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passasati dīghaṃ vā asassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedī assa paṭisallasissāmīti sikkhati. Sabbaṭāyapaṭisaṃvedhi passasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ dassasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedhi assasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedhi passasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedhi assasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedhi passasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedhi assasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedhi passasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedhi assasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedhi passasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Iccimā caturārakkha bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇāto nusāraṃ muniṃ bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe nikkhantiyā ahuṃsu suddhasaṇṭāno bhojanañca sattaraho sabbakālagate dhamme sabbe sammāsāyaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijjāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhehi nāyako samāgato supaṭṭhānaṃ amoghavacano ca sotthivittassāpi lokassa yatha niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo ahu anekehi upāyehi naradhammena mehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānusassako pagghayya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu atthattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā dayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dayā yaññe ca uttari disā manopitāvasā rūpakāyo acintayyo asaraṇāya yaññe dhammakāye katavakkhati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā kamato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sotthi hotu majjhattā ca averino. Imaṃ me dhammakkhettaṃ me sadā hontu sukhī sadā. Tato palañca dasesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ. Tathā iti bhummā devā ariyā nariyā pi ca devā narā abyākkhā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhaṃ nibbaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye ñātivaṇṇasantānagandhe asayogaratato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāni dvissorasā paṭikamma bhikkhunabhāse bhujaṅ kāyānisitaṃ aṭṭharohi asuci tassa kāye me guṇapekkhitaṃ khimhi khimheva kāyo yaṃ asuciṃ visamuttito anto asucisampanno guṇavaccaṃ khuddī viya asucisañjāte niccaṃ yathā medaggathālikā nānāgiriva kulavaso pakkacandanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo atthichicco tichicco pabhinnaṃ guṇānupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyā yasā yutaṃ khattiya khayaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya sahevedaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata ko viya essati issakaṃ anivattakaṃ sattakaṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya aṭṭhaṃ suriyo viya dhāvati visuddhā puggalā ussāva jalālāsi parikkāyaṃ katā kho variputtassa sabbattha avariyo suññasandhāmapuññiddhi vuḍḍhi buddhehi naṭṭhāvayaṃ katete maraṇaṃ khippaṃ kātumathisakke katā pañcayānañca me paññā bāhirajjhattupaddavā maramūlaṃ namisāmi maramāno anukkhaṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha āvaseyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarābyādhi cuti apāyā atītā appattakkhavatā dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha pādo ca sayampi ceva imaṃ vithiyo asevate saddamattā hīnā khīlāti pabboti sotthi vipulā aṭṭha paripañco setaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo dīghāyu sakalo dukkhadukkhassanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo dīghāyu sakalo dukkhadukkhassanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo dīghāyu sakalo dukkhadukkhassanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Saraṇagatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. hadaye me Anuruddho Sāriputto ca dakkhiṇe Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulā Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānañjātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayapīṭhaṃ huru huru svāhāya. Savijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Tejasā devamanussānaṃ katuttaṃ kītittaṃ rasaṃ abhīraṃ rāvaṇañceva sabbabhayāpi vinassantu. Ekadā vitti catuppaṭasattādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dānaṃ balaṃ āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitānānubhāvena hotu devo sukhī sadā jīvitānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ tasmā dāreyya kalyāṇaṃ niccāya samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissa vijayo niṭṭhito. Abhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devānikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca ātomaṅgalasuttake samācite rāhulo vāte dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tattha appamāya anāpatā dhammaṭṭhisamayo ce tattha nānāto asaṅkhāyoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ tathā paṭikkāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanūpanūpavā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharājā mahāsāgare uṅhe suriyasantāpe jale udakaṃ kiyathā ṭhātu khagā ca kiccā ca kaṅkā kuṭeṇḍusenakā paṭṭhā yanti divā rattimajjhe upādisidhiyā evaṃ citte sahaṃ tathā saha ñātibhi pīḷito kena nu kho upāyena ñātidukkhā pamocaye citvā niyyānikaṃ saccaṃ ārasaṃ sacce katvā pamocesi ñātīnaṃ taṃ adhikāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicinteyya ākāse saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato patthosmi viññutaṃ nābhijānāmi sañcicca ekavāraṃ vihiṃsitaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. abhiṭhānāya pājuṇhanītiṃ kākasānatāya kakkasokāyaraṃsīhi maddhiṃsu gabbhamuccāya sahagatè saccavāre pajjunno abhivāseyya gārāminañca pūretvā khaṇena abhivāsatā evarūpaṃ saccavāraṃ katvā viriyamuttamaṃ vessāpesiṃ mahāmeghaṃ saccatejapālajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va dubbatikkamatthaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjhaggittā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇavanto sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavā. devānamāgaṃ, nāḷāgiriṃ sabbapūjitaṃ, ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thanayaṃ, itthakattaye sāsanaṃ